Muzise ministre uka ele katikati lile ule undro ndawo. Katikati la 30 millions, ha? Na katikati la 40 millions, ha? Nambiri, ezi eli la uli hundro ndawo, katikati la 50 000 euros, uli hundro ndawo. Na katikati la 100 000 euros. We mdru ufanyao hazi ulipvwao 500 euros. Ngawe na katikati. Uzisa mdru dhwamana, reka directeur, reka ministre, reka tsi ndahu, reka président, reka muzise, ye makatikati yala ya 100 000 euros ya hundro ndawo. Na wo mshahara haho ngolipvwa 500 euros. Hau ngolipvwa 800 euros, ha? O walo Farantsa wafanyao hazi walipvwa ze 2000 euros, ye makatikati yala kwatsina. Ye ufanyao hazi ya 2000 euros, hafanya hazi ya 3000 euros, ulipvwa, haina wakati alipvwa 2000 euros na 3000 euros, ha? Katsina makatikati ya 100 000 ala, katsina makatikati ya 200 000 euros, we ministre ntsu mbili ntsu ndraru, ha? We directeur 2 jours, 2 jours, 1 an, 2 ans, 3 ans, ha? We mdru dhwamana hunikwa poste 1 an, 2 ans, basi usa ngawe na jumba kuku, ha? Usa ngawe na bwabwa la jumba, ha? Usa ngawe na magari, usa ngawe na tsidji chantier, na tsidji ntrini, na compte Suisse, na compte Genève, na compte tsi ndahu. Yenu yalanda, yeka udo uzisa dhwamana ye mapesa. Basi utsodjo rongoa ufungwa. Yaani, mpaka pvwapariswa mdru, yahibe ndrovi, yahibe mhogo, basi yafungwa. Idjo hiba ndrovi, yahibi mhogo, yahibi mbuzi, yaremwa 5 ans, yaremwa 10 ans, yaremwa tsidji 3 ans, na 4 ans. E yahiba mhogo na ndrovi, na ndi yaremwa emaha iyo. Wala warenga ze milliards, ne ze milliards, ne ze milliards, madhwamana, wabidi wauzisiwa, wawo wedo uzisa, ngotsolala prison, ulale magobani, ulale harimwa hatwari, izo mi ntsudjuwa, nambe, eba pvanu wandru wanu. Eba nze kiswa zinu, wodo ambiwazo, au pvanu wokwambiwa. Eba nze kiswa zinu ngwazidjuwao, au kwatsuzidjuwa. Eba nudje, bo watukufu, bo watukufu, bo watukufu, wa kheri, wa jamalifu. Aizo, narendeleye ze habari, ba karitsutsaha riletse haku, karitsutsaha rike harimwa ze kiswa haku, emana ngasina surwa, randzo rindje tsena, nda inu yambwao Suratul Adiyat. Aizo, risa riroha harimwa إذا زلزلت الأرض زلزالها. Risa riroha oharimwa إذا زلزلت الأرض زلزالها. Risa rilawa harimwa إذا زلزلت الأرض زلزالها, msamwelewe surwa ne tafsiri yahayo, apvasa inu ngarinjiyao harimwa surwa yambwao والعاديات ضبحا. Attachez vos ceintures, namteze ceinture tsena, ishele ya sasanya haku ya ledjeze mba, basi roha harimwa ye première partie ye surwa ila, ngarinjio harimwa deuxième partie ye surwa ya sa tsena. Mnyezi Mungu ngurambiyo, والعاديات ضبحا. Mnyezi Mungu ngulapvo. Ye makalima ya mwando yinu, Allah ngulapvo, ani jure. Mungu ngulapvo ha formation yandzo yarinike si wanadamu. Mungu asilapva, mana pvwa formation mbele pvapvo atsaha arinike formation iyo. Pvapvo eka Mwenyezi Mungu alapva, pvapvo isiwonesa ntrongo za mangavu. Pvapvo ze ntrongo Mungu atsaha arambiye, pvapvo izo zina nguvu swa. Ika hwisha Mnyezi Mungu ngulapvo. Mnyezi Mungu ngulapvo, ili yadjo urambiya formation, ili yadjo urambiya ndrongowo, basi, yapvo ngandzo udjo kaze ndrongo zidjawo izo, izo ndrongo nkuu swafi, izo ndrongo ndziro swafi, izo ndrongo muhimu, tsena muhimu, yandzo uzidjuwe, bo mkana baraka. Henda zi, Mnyezi Mungu amba, والعاديات ضبحا. Ngamlapvo neze farasi, neze shevali, neze ngamiya. Ndezila zikohenda ze mbiyo. ضبحا. Ikasa zandiso roha, zandiso towa ye, yeni hama mwenje tsa ila pvontsi, pa, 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 pa. Pvo zasa zapashilwa no Waislamu wondo wanile dini. Ene Waislamu. Ika wapasha ze shevali zila. Mndru ngudjuso bala ze mbiyo zila. Ngondo ya wanile dini ya Uislamu. Ngondo ya ulwa ya fehe dini. Yende ya wanile Uislamu undje mahala fulani. Pvahe Mungu ngulapvo amba, والعاديات ضبحا. Ngani mlapviyoni heze shevali zila ziko upashilwa no Waislamu. Wazipashiya zibala ze mbiyo. Ziroha pvo ta ngazando za wanile dini ya Mnyezi Mungu. Ha? فالموريات قدحا. Zandiso rema ye mindu. Ngodjo mindu yahe shevali. Nde mindu. Le pied de cheval. Halafu ye uka mihuhuru, ngodjo ka shevali wale urwariya mawe hende. Usudjuwa shevali, si rwariya mawe, shevali ile ndo rema mawe, rema irwariya wendo ze mbiyo, eka ndo tsa, eka ndo ra shiba, shiba yetso pasuwa shiba, eka rwara shiba yetso pasuwa. Mungu amba, فالموريات قدحا. Ngamlapvo na zila shevali pvoko eka ngazendao za wanile dini ya Mungu, zo ndo rema pvontsi ye mindu, pa, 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 قدحا. Zetowa hama mna mndro, pvo ndo hama na moro, he mawe, apvo rema mawe, pa. Nge dungu, nge papa, ngenda bo mze. Ye farasi djuha ireme pvontsi pvale tra, waro hamna mndro. Yo nde ambiance yahe haiba he farasi. Nde fidjo, ne ambiance, ne haiba yahe farasi pvo yendao, yadjuse farasi le dju ye dra ikantsi nge djusa, ngendo yawanile dini ya Mngu bo mze. Muislamu apashe farasi la ngendo yawanile dini. فالموريات قدحا. Wakati ye mindru yandiso rema oharimwa ye mawe ne mawe, bama, ze mawe pvala, wandiso roho wana mndro wala, pvahe shevali ya pvala ze mbitsu ngorema, pa, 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 ye djuha bo mze. فالمغيرات صبحا. Wakati ye shevali zandjiya pvo taso harimwa eshiwandza zendo zhawanile dini ya Mngu. فالمغيرات صبحا. Ndo wakati zandiso attaquer pvo tasi. Mughirat, zandiso attaquer, ta, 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 ta. Wakati lale tasi lidja wandru wandjo harimwa etere ne shiwandza ngwawanilao edini. Mtrume nge pvale, maswahaba ngo pvale, wandru wa dini wandja pvala, ngwawanao ne makafiri. فالمغيرات صبحا. Pvo tasi lidja ze farasi za attaquer, ze shevali za attaquer, ta, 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 fidjo. Ze farasi zandiso roha na ta, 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 fidjo, ambiance, zadjiri ndri, nde nu dini ya Mngu. Ngere nge nusuriwao. فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا. Le gapva landiso djuha bo mze, ye ta, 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 gapva. Ze mpanga zandiso henda, ta, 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 ta. Ewa, فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا. Le gapva landiso djuha, ne upepvo, ne poussière, ne fidjo, ola, ta, ta, ta. Ola zingarwa hula, ola pvala hule shevali, redjele, ola, ta, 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 fidjo, nene. فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. Wandru wasa waparisana harimwa eshiwandza watsanganya damu ngazilawao bo mze. Ye wanilwe dini ngwendo, ye wanilwe djau ngwendo, Uislamu sa ye ambiance isa idjuha bo mze. Wandru ngwawanilwe dini, فوسطن به جمعا. Wandru wasa watsanganyiha pvo hari pvala wabihanyiha ngapvo wa mtrume, ngapvo wahimilwe dini, ngapvo wala makafiri watswandze dini. Aya ambiance idjiya, gapva lindjiya, fidjo, aya, avance. Mnyezi Mngu ngulapvo bo watukufu, ya sala. Ye makalima yawo Mnyezi Mngu ngulapvo bo watukufu. Angalia raha nedja continuer tafsiri bo mze. Amona ma nyontsi peni mrungu sante la dha bofu. Bani si do some sura sha mndru kadja kele oka, ye makalima yo ngawena ye ambiance iyo ne haiba iyo. Kola undra. Wala randja, ngaridjo continuer sura tela bo. On va continuer. Sha mna suala mtiti wandru wendji, wana watiti. E sura inu ngwedjuwao. Même vous, mndru ahifadhwi ye sura ngusomo. Sha katsudjuwa ngutsamba والعاديات ضبحا. Katsudjuwa pvo idjini. فالموريات قدحا. Ngutsona masomo ba. فالمغيرات صبحا. Na pvo yo ndrongo elezao, wakati wapashe shevali yaho, wandjia harimwa eshiwandza, yandiso rema pvontsi wo mndro, wandiso roha, ura wota undja pvala, le gapva landiso ndjia, wandiso ta, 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 fidjo, bo fidjo, edini ya Mngu ngenda usoni. Ani, c'est quoi? Ani mndru ngutsosoma basi. C'est vrai. Ani mndru, ndo ka mndru ngusomo e sura ba, sha mndru katsu sante ye ladha. Mndru katsa ku sante. Sha eka mndru ngudjuo e ladha yinu. Mndru nguelewe e maana yinu. Wallahi mndru ngudjo djiwe ka nguisomo. Sha kana tsoka usoma, والعاديات ضبحا فالموريات قدحا. Non! Kele, kele, kele ka nguisomo ngo imaginer ze farasi. Ngo imaginer shevali wapasha wendao. We shevali dungo rema pvontsi ye dju. We yandiso towa le gapva. We yasa yatsanganyo wandru. Wandru wandiso ulwaya. We waulwao wo Islam. We wahimilie dini. No wahimilio ukafiri. Pvaho ngo imaginer situation ile shevali pvo soma ngodo imaginer. والعاديات ضبحا. Mna فالموريات قدحا. Ngodo na ze geste. فأثرن به نقعا. Ngodo iloka. Le gapva landiso djuha. Ye fidjo. Ye dini nge wanilio. Katika ngo isomo ngodo. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. Wandru wasa watsanganyiha. Da, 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 fidjo. Ale ka ngo isomo ngo iyelewa. Angalia ka ngo isomo, ngo yelewa, ngo imaginer, e namna udjo udjibiwa wo isoma. Kena tsoka hama mauri djimbo, mauri, non, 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 non. Kena uka mauri mzaha, u bêtise, ile udjo ka hamba, والعاديات ضبحا فالموريات. Non. Aiso, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haripvesha ye Qur'ani inu ngiyo na ladha. Haredjeya ye Qur'ani inu ngiyo na raha. Ngiyo na ladha ye Qur'ani inu. Narendele bo watukufu. Emana Mnyezi Mungu yakaulapva za barindi. Emana Mungu yakaulapva heze shevali no wandru wazipasha wandru wanile dini ne le gapva na izo pia na izo pia. Za barindi. Mungu ngulapvo. Ye ngwandzo arudjulize formation. Ye formation ndayi, Mnyezi Mungu hamba, إن الإنسان لربه لكنود. Formation ndo ukana ngapvo wala wandzao ye dini, wawaniliyao ye dini, ze shevali zahawo ne ze mali zahawo zirumishao ye dini. Sha ngamwandzo mdjuwe formation, إن الإنسان, hakika mwanadamu, لربه, hosoni mwe Mungu wahahe, لكنود, ye kala wa ukufuru na waaswi Mungu. لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. Mwanadamu ohosoni mwa Mungu yekala wa ukufuru, لكنود, yaani kafur. Yekala wa ukufuru Mungu. Yekala wa aswi Mungu. Mwanadamu yeka ngufanyo madhambi, yeka ndo djifikiriya hata, yeka ndo waza Mungu hata. لكنود. Mwanadamu hosoni mwa Mungu, yaani, yotso kufuru basi, madhambi yeka ndo djiwaza. Yaani, yeka fikiri hata. Mdru fikiri nguro mbaba, nguro mdzadze, mdru nguro mwandzani, mdru aba le dirisha, ili yafanye zembi yatsone. Sha mdru kadjifikiri aba ka, sababu pvanu Mungu nguniwono. Mwanadamu yaani, hosoni mwa Mungu, yaani, ngutso kufuru, yeka katsu konte Mungu hata. Buko katsu konte. Yo nde mana Mtrume hamba ukana. Mwadiza Mtrume zimbwa zindji, hata wanazioni weleza na makalima mendji eleza ndrondrondro. Uka, eka ngofanyo dhambi, mdru kado angalia, le dhambi linu titi au kuu, mdru kado amba sha ilo dhambi titi. Utsangalie le dhambi ufanyao. Angalia wola umfanyiliyao le dhambi. Ye mhuu au mtiti. Djuzise, ngofanyo dhambi uhando Mungu. Ye Mungu ye nde mhuu au dje? Utsangalie dhambi uka me inu dhambi titi. Kapvatsi situation ya dhambi titi. Ye situation ewo umfanyiliyao le dhambi ndo. C'est ça la question. Et tu fais pécher pour qui ? Hein ? Eyo ngofanyilio ndo be madhambi. C'est qui ? Eye mhuu au nde mtiti, u nde mhuu. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu nde mhuu. Hayizo, eka ngofanyo ndrongo, mdru utrende utwaliye. Ngona pvo riswaliyo. Ngodjuwe mana riko uswali ramba Allahu Akbar, eka rifungu. Ngamdjuwe mana izo bo watukufu, kamtsudjuwa nimwambiye. Mwandzo nione ka nganyapvo connexion ngedjao mwapiye oui, oui, nganyapvo ili nimwambiye. Ngamdjuwa we mana pvo kweka ngariswaliyo, ngarifungao, samba Allahu Akbar, rifungu. Hulo rukuni hudjuha Allahu Akbar. Hukantsi tahiyatu hudjuha Allahu Akbar. Zaba, ngamdjuwe mana pvo kosi eka ngaridjuso mihono siyamba Allahu Akbar. Yaani Allah est grand, Mwenyezi Mungu ye mhuu, nde mhuu. Ngamdjuwa zaba. Emana ritsamba subhanallahi radjuse mihono ndri. Epvo rifunga we swala. Emana ritsamba alhamdulillahi rafunga za bari ndri. Mana trini? Emana ritsamba kalima djino, ritsamba subhanallah rafunga. Mana trini karitsamba subhanallah? Emana ritsamba kana la ilaha illallah rafunga. Emana ritsamba, yaani, subhanal maliki rafunga. Mana ndri? Inga mdjuwa kamtsudjuwa nimwambiye. Inga mdjuwa emana pvoko ngaramba Allahu Akbar, eka ngarifunga swala, mdru apvo fungao, ye takbir, handani ngaramba Allahu Akbar, djuse mihono, ngodjuse mihono, jamani, djuse mihono djao. Ike hosoni pvanu, harimwa mafuzi, harimwa hawe mashisho pvandjao, ngofanya, ngedjo mashisho pvandjao, au pvanu, Allahu Akbar, funga. Ngamdjuwa mana. Ili welewe bo mkana baraka. Emana pvala, ili mnimweleze nisheleze minuiti. Emana ramba Allahu Akbar, sha kutsuamba Mwenyezi Mungu atukuha dja, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu nde mhuu. Yaani, ngowambo Allahu Akbar. Halafu emihono yinu, nge dégagéwo ze ndrongo zilo duniani piya ho dingoni. We ngowambo ka Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu nde mhuu, halafu nde mhuu, emihono nge dégagéwo zindru piya ka, ye mhuu raha ne le gari. Ye mhuu raha ne mali. Ye mhuu raha no wanashe. Wapia ngwantso dingoni. Apvo mihono yaho tsa inu ngofanya Allahu Akbar. Ye mihono inu ngo dégagé dunia ho dingoni. Uka Mungu ye mhuu raha nizo pia, ngamzirontso dingoni pia dégagé. Mzirontso dingoni pia, ye mihono yangu sa ngamba uso eya niumba Mungu, yapvo ntsina haja na fikira za sa. Yaani, ho dingoni hundjao. Ngo dégagé zindru zilo duniani. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu nde mhuu. Apvo usawe zilo dingoni hulatsa. Mhuu, raha ne ndri, raha no wana, raha ne mali, raha ne hazi, raha na tsidjindrini, utsudjenda weshe, pvala le gari tsidwaze la kile. Mungu ye mhuu raha ne zila kile izo. Mungu ye mhuu raha ne le gari ilo. Apvala ndja wahina lamba, Mungu ye mhuu raha ne ndrini iyo. Halafu usa hulatso dingoni, ye madjandza ya pva uso Mungu ka, pvala pvatsi pva uso eya niumba, eza dunga pvo ngezo dingoni tsizijete ho dingoni mashisho hangu tsizilatsa iho pia, ili ni pva uso eya niumba Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ingone maana ka Mungu nde mhuu raha ne magari, nde mhuu raha ne hazi, nde mhuu raha ne zo pia, nde maana Allahu Akbar. Nde maana ritsamba subhanallah, wondjia ulaza wone zo ka Mungu ye mhuu raha nizo ni hontsi yo pia. Ishele ka undja harimwa swala udjiconcentré udjo ka pvala Mungu ye mhuu raha nizo warantsi, utsudjo zeshelea. Iyo nde maana pvo ka Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda. Ngapvo swahaba wa Mtrume ambwa Ali ibn Abi Talib, eka ngondo ya swali, ye ushanje o uso. Ali. Ye ushanje o uso, visage. Uso wahe ushanje, visage yahe ishanje. Ha nerveux, akama ngapvo mndru afa. Yo kama harimwa ni cardiaque, ze sura pia zishanje. Ali, ye ukantsi pvo ntsi keli, hapva uso ho kibla, ngulindo wandru waswali. Basi eka haishia, Ye ikama yandisa, nde ila Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, qad qamati ssalah, qad, eka ishiya ikama ngedjao. Uf. Ye utremble hata. Eke swala idja. Ali ye urimdinda. Ye utremble. Ye ukantsi montsi dja wadoba uso kibla ngulindo. Wandru wadjasa pia maswahaba ngo msirini ngwalinde waswali. Basi eka udandza ubwe matso angali Ali wotso muna. Ngutremble. Ngurindinda. Wandru wamuzisa. Ya Ali. Emana pvoko eka ngodjo swali urindinda za baridi. Na we shujaa. We msubuti. We shujaa msubuti, wakuri mtru, usiwana nkodo kutsiriya mtru. Eba ndi mana pvoko eka ngodjo swali urindinda we tremble usididima, una uhamhara. Mana trini? Ali ibn Abi Talib, mdjuwa mana izo. Amba pvale eka mndru na wane na kafiri. Muka shujaa mi msubuti. Eka mna wane na kafiri. Mi msubuti, tsi mi tsiwana na. Pvondze iho mi kadoka mhara na mndru. Makafiri be shwa kume shida mdje manu wane nao. Sha pvanu ngamna swali. Enga mdje hone ndao. Pvanu mna hime hosoni mwa Mnyezi Mngu. Ni hadisi mi naye. Yo c'est pas facile. Yo ndrongo ndziro pvanu mi mhara. Eba mdjoka ushinda ni hadisi ndro mi naye. Eba ngamdjoka ushinda nikeneze adabu ze uhadisi hosoni mwahe. Amna ndjo harimwa ye swala, ça veut dire, nisendra na hadisi na Mnyezi Mngu. Vavo nitsoshinda nikene respect. Nitsoshinda nimrongoze fete. Nitsoshinda, ya Allah. Angalia wanadamu wanu namna waka uswali. Ya salam, ya salam, ya salam. Angalia namna waka ufikiri eka ngondo waswali. Tsi nda ile uka mndru apveza Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, fidja. No! Nge mhara, ngondo yahime hosoni mwa Mngu wa hadisi. Yado hadisi na Mngu, alhamdulillah rabbil alamin. Yasome. Basi ngurindindro, ngu tremble. Si pvala déjà 2 minutes mndru asa swali ya dhuhuri zisa. Mndru ayifurisa. 1 minute mndru asa hata katsina hamu kabla ngarondo ra hadisi sisi na Mngu. Karitsuono kabla ngari hadisiyo sisi na Mngu. Yo raha kaitsiyo harimwa ze roho zahatru apvasa. Ndo tsoka mndru nguswali basi, vene vite fait, vite fait, ya re salam. Mndru asiswali haraka, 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 ya re salam. Sha ngono wanadamu wao, namna waka uswali. Ngono wanadamu wao, pvoko tsiparo mwambia ni kiswa ndjo ivumba mbapvi, ngerendeleze aya. Pvwa kiswa ntsomwambia na basi, ila yando Urwa ibn Zubair, tsiparo mwambia ni hadisi. Urwa, mwana wa Zubair ibn Awwam. Mwana yazalwa ni Asma, mwananya wa Aisha, radhiyallahu anha, mdzadze watru Aisha. Asma, mwana wa Abu Bakr Siddiq, nde mdrumshe wa Az-Zubair ibn Awwam, hazamna mwana wambwa ani Urwa. Urwa, mwananya wa Abdullah ibn Zubair. Basi tsumwambia ni hadisi, tsiparo mwambia ni mbapvi. Enamna wo yaka uswali wandru. Hauzisiwa, ewe uswalije? Eka ngoswali ukaje? Ngodjo izo hamba. Hamba eka ngamswali, Urwa ndi hamba, Urwa. Hamba eka ngamswali, كأن الكعبة أمامي. Hama ye Alkaaba ngiyo hosoni mwangu. Hama ye Alkaaba mi tso ihantsi hosoni mwangu. Na pvala ketsi ya pvala, sha eka nguswali. Ye concentration ya, hamba ye Alkaaba yo tsoka hosoni mwangu. والجنة عن يميني. Hamba ye mbepvo ngiyo main droite. Mi tsona hama ye mbepvo ngiyo pvala, tsambilwa ka niswali, enamna ndjo uswali, nidjo undjahula. والنار عن شمالي. Hamba omoro, mi tsona hama nguwe côté gauche. Nedo swali na ipvala nifanye haraka, hama mtsodjoka utulwa harimwa wo mndro. Ehe, وتحت قدمي الصراط. Hamba mi uka hama ho ntsini mwe mindru tsirwariya ye swirati, ntsala mndru atso udja ubuje, iyo indrini, والله مطلع علي, Mnyezi Mngu ngunangaliyo namna nifanyao, mi uswali keliyo, netimizi, ntsudjuwa e Mngu hairenge au hanredjezayo. Allahu Akbar. Iyo nde namna uswaliyo ngawe na haraka ke kubaliwa, kedja kubaliwa. Mngu naraone siri laba. Eka iyo nde namna uko uswali, wotsona ye Alkaaba devant. Ye mbepvo droite, omndro gauche, ho ntsini nde swirati, we kusubutu udisa hata eka ngoswali. Hurudi ngawe mharoka, ebe pvale kubaliwa, kedja kubaliwa. Eba sisi. Eba sisi raha, Urwata ibn Zubair, wo ndo la yaungulwa wo mndru ho swalani. Tsiparo mwambia ne kiswa. Tsitsaha na iregeza hakusha en bref. Wo ndo la yaungulwa akatwa mugu wahe ndani ya swala. Wo ndo la pvoko hakaja, azingarwa ni kanseri wo mndru. Azingarwa ni kanseri ye pied. Ye madoktori wamba lazima yaungulwa wo mndru. Ye madoktori wamba narifanye dalauri unike ule, ulewe, ulatse akili, umenye akili mbapvi randzi, ili runguwe, sinon ngodjo parisa douleur, ngodjo tabiha. Eka kudja remwa sindano na tsidji ntrini ya pvunguza ze degré. Yapvo yo danger, lazima utrilwa intrini ufumandzi wo mndru ili ungulwa. Hamba non, non, non. Ye ngaridjo kwa hungwa wo mndru dje, na weka rungwa wo mndru dje, ngodjo hufa. Hamba non, kapvatsi tabu. Sabu eka karidja unguwa ye kanseri ngedjo heya. Hamba namtsomidze hata ngamswali. Mdje ho msirini, mdje mungu wo mndru. Ayi, shi kapvatsi sindano rema, no kapvatsi sindano. Ritsi unike dalawa hala wala lawa ya akili ya tawara profitera unguwa. Non, non. Kapvatsi djidi sini tezi na sini tezi na hantezi na suntuzi. Kapvatsi. Kapvatsi ya utriya sindanu ya synthèse, wala hantuzu, wala shamtuzi, wala mtuzi. Kapvatsi sindanu ya mtuzi, wala synthèse, wala suntuzi. Kapvatsi. Iri, amana mtsodja mnipvo mdru eka ngamswali. Za barindi. Hamba, okay, eka ngamswali. Mi mezungo zangu mi tsidje zidjiriyo, pvala ngamosoni mwa Mungu, mezungo zahangu mi tsidjimba habari. Pvala sa tsizinika Mungu, roha Mungu, iroho hangu piya ngiyo ha Mungu, ye Alkaba ngiyo hosoni mwangu, ye mbepvo ngiyo à droite, omndro nguwo gauche, ye surati ngiyo ntsini mwangu, yapvo basi. Mi hata ntsudjuwa mba habari idjiriyo. Katsudjuwa hata mba habari idjiriyo. Ye nde namna eka nguswali. Wandru wadja wakahunguwa wo mdru. Wandru wadja, nge harimwa ye swala harimwa tahiyatu. Wandru ngwaunguwa wo mdru. Naye nge harimwa tahiyatu. Waunguwa wo mdru. Naye kadji. Ah, utsi nde maveke wa Asumani Maulidi. Maveke kwatsu shinde hadisi iyo. Utsi nda wala maveke wahe mwana ma Asumani Maulidi, karazi bo Asumani Maulidi. Uka hudjo umdru ngwandzo ungulwa. Ha? Wanama, utsi bo Fahari, karazi Fahari Naswiri, karazi bo Fahari Naswiri. Ha? No wandru wa Asumani Maulidi maveke, yani ni feheli. Enyi mapviyo kamdjadjo shinda. Mdru yadja ungulwa wo mdru, kadjaremwa sindanu, kadjaremwa sha ndo tsoka nge harimwa swala na khushu, pvala hadji concentré khushu, Allahu Akbar. Ye khushu yila, kapvatsi za anteziti na tsi ndopvi, eh? Nyinyi pvoko kamdru hatso swani mbapvi nyi tso tafidjo udahoni, kuna djo shinda hadisi iyo. Kamswani mbapvi wa Asumani Maulidi, mswani mbabu huo, ye mdrumshe tso zidjuwa nyi tso lila, tai, ila mba sindanu, ai, kamdru hatso remwa mna sindanu, bahi nyi tso tafidjo, ye mdrumshe tso kurantsi, we fidjo wasubiri, ndo mdru, ai, o mdru, o mdru, ai, ye ba kweli mdjo shinde hadisi iyo. Na wambeze kweli bo wadzadze hatru, wadzadze hatru, wanasho hatru, ono sawa. Wanasho hatru kweli zabari, e mdjo shinda, ngapvo mdru yapvo djo shinda fanya hadisi. Ya ungulwa wo mdru pvatsina uka huremwa sindanu, huleziwa, ufanya marongo basi. Tsi basi, haungulwa wo mdru kadjazidjuwa. Woyi hambwa ndopvi Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair. Basi pvo ya ungulwa wo mdru, naye ngo harimwa tahiyatu. Basi pvo yare salamu, wala wasabalo mdru wa roha. Waungu wo mdru, wabala wo mdru wa Urwa ibn Zubair yazalwa ni mwananya wa Aisha, habaliwa ngwendzahe. Habalwa ngwendzahe hule. Wotsi nda nyi bo watukufu, mna mna watukufu, tsi tokonya. Wo mdru balwa ngwendza, basi hata djore salamu, hauziso wandru kana. Nguwo uziso ukana. E pvanu mwandisa hunguwa wo mdru hauraha. E mwandisa hunguwa wo mdru hauraha. Wandru wamba mdru ndau. Wamba ndo mdru wamba ngamwandzo Mungu, uwo sarunguwa. Uwo déjà ngodzihwao mdru, uwo Mungu, mdru. Uwo déjà ngo mazamani. Uwo déjà usa ngohosiwao mdru, usa usila, usihosiwa. Wandru warenge madji ngwahosao, uwo mdru na fidjo na hindrini. Wabala ngondo wadzihe uwo mdru, uwo mdru. Wala wandru wendo wadziho mdru, wende waparise mwana wa Urwa bin Zubair, hakapvo djumwe nyumba hauhafu. Hakana wana waili, deux enfants. Ye mdzima ye mhuu hauhafu. Ngala misiba mili, wo mdru upvulwa, kapvadjapvira 2 heures de temps, ye mwana ye mhuu hauhafu. Ze habari zimwaswilo msirini, na pvala ungulwa wo mdru. Hadjambilwa ya Urwa, ngapvo zadjiri ndazi ye mwana haho ye mhuu, le mbole, mwana haho mbole, aupvo ntsi, afariki, au. Ye ngodjo zo yafanya, wola Urwa hasipvo ntsi hasujudi. Kadja kufuru, hasipvo ntsi hasujudi. Hashukuriya Mungu. Hamba, ya Allah, ndo sujudani, pvanu mdru unguha, ye mwana hafu tsena wakati ula. Hasujudi hamba, alhamdulillahi rabbi, hamba, ya Allah, a'taytani waladayn. Hunika wana waili. Akhadhta alwahid. Hurenge mdzima, hunihantsize mdzima duniani, mdzima humrenge. Laka alhamdu ala ma akhadht. Ngamuhimidiyo wo warenga, uka wala waho ndo wanika. Walaka shukru ala ma tarakt. Ngamhushukuriyo, ngamumersiye, ye wo wanrantsiza, uka nikena ye duniani. Wa a'taytani rijlayn. Hunika mindru mili, mindru mili. Wa akhadhta alwahid, hurenge wo mdzima. Wa tarakta alwahid, hunirantsiza wo mdzima. Laka alhamdu fima akhadht, ngamhushukuriyo wo mdru wa urenga, uka ula wonde wanika, sha ula mi ndjadjiumba, wala mi ndjadjinika, we Mungu nde wanika, ngamhushukuriyo wo mdru mdzima warenga, ngamhumidiyo ye mdo mdzima warenga. وأشكرك, ngamhushukuriyo o mdo mdzima watsupulwa, wanihantsiza wanikeno mdzima unu, ngamhumidiyo na hushukuriya. ولا أقول إلا ما يرضيك يا ربي, tsina uparo amba ndrongo itso tsi ndizo ngudjo uka radhi, haina udjo unifanyiliya, mi nde mrumwa haho, ngami radhi, wala ndjadjo hausiu, wala ndjadjo tabiha, wala ndjadjo kufuru, tsiridhi ne izo udjo fanyiliya, wende wono eka o mdo wabaki ngorengo, wo waho ndo waninka, eka ngono ngonihantsizo mdzima unu, wende udjuwa, eka ngono hantsizo mihono mili, wende udjuwa, eka ngorengo mdzima, wende udjuwa, wende waninka, zontsi piya rami, piya Mwenyezi Mungu ndo arinika, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah. Takbir! Enga mwonao ye imani yaho wandru wanu bo watukufu. Enga mwonao ye imani yaho wandru wanu bo watukufu. Ngamwonao ye imani ya kweli yaho wandru wanu. Epvanu ngamwonao ye imani ya kweli yaho wandru wao, au kamtsuwona bo watukufu. Eka nda sisi isi. Mndru hadjo kufuru, epvanu mabayanu ne mashaka, wandru wadjamba pvala remwa hitima. C'est vrai ou c'est pas vrai? Eka mndru ahundrana na ze problème ndizo, wandru kwadjadjo ona kaula mndru wa imani ya subiri, eka ndi rihundrwa zitabu izo, mndru hadjo kufuru. Haya, tsi basi, o wandru tsena, wadjo tsesha mndru ambe ula remwa hitima, ula remwa hitima rende, kudjaona juzi hapvulwa wo mndru. Ata tsi ye mwana hafu, mdzadze hafu. Ayi, mndru hadjo amba pvala remwa hitima, mndru hadjo amba pvala remwa hitima. Eza marula ndizo zinu, wandru wadja pvala huremwa laana, pvala huremwa hitima, pvala tsidjidje, pvala hudjo ambwa zindji hata esubira uyo idjo kandziro. Ngono ama Mtrume swalla sallam, haza mwana Kasim, hafu. Kasimu, hafu. Hazaya Zainab, hafu. Hazaya Abdallah, hafu. Trois. Hazaya Ummi Kulsum, hafu. Hazaya Ruqayya, hafu. Haza mna mwana mtiti wambwa Ibrahima, kadjatimizo hamu, hafu. Wana sita wafu, yabaki mdzima. Eka wonda saba mra tsuchodeziwa. Wandru wadjo rendwa lagina mbiwa ka ula tsi hindru. Utsilole, utsikubali ulolwa ne mndru ola, au utsilole mdzadze wala, yarende, ula eza mwana etso ufa. Aye, awe ula ngena mazeta. Mndru adjo kazwa habatete. Idjo ka hama laginu katsabwe yazo wana watsanu wafa. Mndru adjo dezwa ho mirana, adjo mloka, uza ula, mndru adjo mloka, kondo waona mndru ya uhangalia. C'est vrai ou c'est pas vrai? Ambeze kweli. C'est vrai ou c'est pas vrai? Wandru watso laguwa kamwende mwaona mndru ya mwangalia mndru wala, wala rende. Ula bese katsi mwema ni haza wana watsanu watso ufa. Hini mwana zangu tso ufa. Ai, eko Mungu nde urengo. Iwo ko wotsi wahe. Wala Mwenyezi Mungu nde uniko mndru. Haridi harenge. Basi mndru atsodjo deziwa hata ukabala ila nuhusi. Ye mwana mshe ola atsodjo rendwa nuhusi. Ye mwana mme arendwa nuhusi. Na tsidjidje, na dje, na dje, na dje, na dje. Piya itsodjo rendwa nuhusi. Yaani, iyo ngiyo hama nda ila bo watukufu, namwambiyani ila kiswa namwambiyani, semaine yapvira ila, ya mdzadze hatru ndopvi, ya mdzadze hatru Khadija, yalolwa handani, ye mndrumme yahafa, yadja lolwa ni wasatse, ne mndrumme yahafa, nge yaka udja lolwa ni mtrume, apvo ngapvo wanawashe wendji ndekeli waka, wahe maswahaba, waka walolwa, hata ngapvo walolwa trois fois, quatre fois, cinq fois. Ngono hama mathalani Asma bint Umais, hakalolwa ni Janfar bin Abi Talib. Janfar. Haya, Janfar hende haulwa hafu. Hadja halolwa ni tsidji Hamza na ndopvi, tsidji ndopvi, hafu. Hadja halolwa ni Abu Bakr Siddiq, Abu Bakr Siddiq, hafu. Hadja halolwa ni Ali ibn Abi Talib. Ngono hadisa, wo mwanamshe Asma bint Umais, mwanamshe wa dini, halolwa ni mndrumme wa handani, Janfar, mndrumme wahe hafu, Janfar. Ya mwa ndopvi Asma bint Umais. Mwanamshe